Fungkaham jotono norok bahai tongbai comment khai sabai di ang bai ham hingke to kaham no hingkai cheng ta fungai siri siri just haino morning walk khai khai tong hata lama rogo to thangjagya iko haino nokhlawo iko hani tula anuna iko jol jakha yang jol jakha ready mama ready line ready line ready kharka pailiya neng pailiya thanki da yang abuya Razia Begum Razia Khan Razia Begum biang thanai Assalamualaikum Uma takbir main oi wa kare da phal nai wa kare da phal nai ne nana niang thang ni pu thani nana niang ba athoka tomato khaka bupang rok thui tong ba khang ke ba kathang kathang ma khaka ama bo tomato thu thok ya ang mang sui ma tlang no mo ta bo kai tomato mos den khai nai mos sogi tong mo yang ke wa han song nai tomato sok bai kha ta bo ke mos den snai ta amo tomato shime mos den la wa kre botong nai hangke wa kre bai tomato no mix khai mos den khai ke bel line wa ka thok jago no ro budam de cha please comment khai sabai di oboke kosoi kufur zat bang thok jago ang jong pyong ko taw mang saw dinam song nai photo bujang na pho agoi chosma thok na pho yang phaila mama come here tôi đang thu bì rồi thái đồng sao nâng ta mi nên nè nâng bài cái riêng con mang khả sa cả hầm cái mang khả bla sa cái tam cóc cái sát nó sung sa deri yang cóc bay riang cóc beli tu mak sát mak kon kam dia na nang ban thini phai bi di ta ma cái yang có bora phai mà nisa cô mồi war dang kai ani bỏ tiền riêng cóc mang khả này tai de wan dos don no ka tinen ba kai ma phai ma cha gi chang ông cậu tam sinh thái sere mo thai sira mo abo bisi umar ki na bo wa dang ma phai mi se cái phai nên bớt mà phai này ma phai ki ne te bisi ko wa sa ma him cha ku mo tai thai sira mo kan ku bu ki ma tong ni ga cái sari te bo ta ka de bor ma ko sa si de ai sa dia ga dang le tam be jalang na la eko yang ko ka bai amani bai ni na amani bai okrata bini bas hazak am ka bai am ka kumai khatam ka bas hazak da o ba hamjuk se ang bas hazak hin tangu yang ka nok le palayo kre te hai bam jak tong phabla sa hey abo remang thangsi nai ta na abo no bisi wa waisa phone phayo
하루는 나서는 나로. 우 거리야 싸그이 말을 마 하인 가다 프로티 버섯. 폰 파요. Nogo habwi. Tao tesa milik khata. Di porka ham. Tini khai. Oi. Iko reading jak. Jeng reading jak. Ang kata ordek reading jak. Iko wedding o thanani kaile pandawo. Tini no last ngano yang obisoro no ke tini 11 tarik tini 10 tarik sih. Hanggai kena hanggai 11 kena parat hanai jompuyo. Thangya baloka je October thamasi. Kaya pano baba songke 12 rogo thangana parawo. Hanggai apano baba bayu malaiti nai nganita. Oh. Okay. Oi mama. Kongresi hamlang liya. Je masing phaimani kongresi hamyaku. Baike bo hamsinai saimaliang. Angke boike baksa ke humiu chari ke hamon shauta ga humiu bo na hanai borok sekeri o bu phano bo thangri simaya. Angkai tabuk thanggranas. Ya. Iko nasi deh. Nasi deh. Hey. Ya. Yang mana? Jengsimide. Ma, tunggu. Sini yang borong maksudnya. Ada? Ma, tunggu. Yang tes hak lo. Oh, yang apa? Kan rok sole. Terus mendola so bingke. Kaisa kok sanamu sungman yang nong no. Tabuk Mia jeng kale pandawo thangmani afro borok krik blanogo amani ayangota bini kaka bok akale pandawo nongka ama baro nongka ang baro nongka kai aroke borok krikha kai aboni bagai da chance mangkasido sikok habwi amani rang khogwi twlang kaile pandani phayei mia phayei nai जों खेल गरै बिना शोकेस ता आबो पुरा खुवाक जाकता हंके जों आबो खेल गरै उलोसे जों हाम बाय आं yang nogo phanya bagai afro hor balanga dulai datong dulai rokho dihni ne ang amano sanmani ama dulai karna nei ko khulokna thangata bina showcase no khulokna thangata ngam se khuwa wak garibo kisan nukjagai tong ngai tala khe rijang no do a tala no khulogya mane a tala khe khulok simalia ama khulokna try kheke khulok simalia ngai abono maybe kuno mane shorrok bai phano abono hai roke khuwa khlai kana ta phuar kana ta aduglam no ngai sakawo nangai tongo kisa abo simi ngai khulok ma yangai tong hata bo ngai tangyo ma haing ma klai kha nei do jes panongra thu dulai bo mali ang jeng phai pai kha olokai ama tesa khulogoi nai khana ta ngai bini rangrok tong hoi nai khana amse kari khanta ayang tinyo soklainya har kana ta money bag amtike soklainya har kana ngai rang thangka gabono ekdom sikok akarai tong hatabu tam sanai joto parao namting tongo ngai tabu jotono khokjagai tonglai do ama simi khokjagya tei sabjani
rangrok talang thangbaikha po wak even naina si 35 kg ni wak sidina se khogwi talang thangman po borok tabu o lama gana rok gari box talang thangta hingke tongnani belai no kesebui tongkha tabu sikok akar bai suka so abono tam sajinai nogo khoroksa tongna nango tabu he diba nogo to even nogo tongjak suduna se baheke bo philik sake phaine khogwi talang so safe gerikha ngai kisa hojak kha tongbai di belai no sikok akar suka oi ngai chungi ko tabu tisa tongoi ta sari ko thangnai parao jompuyo thanai jompuyo koekdin tong phainai